Hello! Kumusta? Natuyak manan ni Ma'am Faith ket ti pagpapatangan tay tatak ket may panggep iti bakuna ti COVID-19. Sakbay di siya'y ibagbaga, ipalpalagi, Department of Health ti BIDA. Ti BIDA kaya nasawaan ket bawal ti rumwar nga awan ti face mask na. Kanain na the face mask tayo, tapnohaan tayo nga ginalis. Ay, ikinasawan di ay kat isanitize. Isanitize da kita ima, wano agbugo ti ima. Iti, kunana kat dumistansya tayo, iti may nga metro. Masapol agin na dayo tayo, tapnohaan nga makawaras ti sakit. Kanti amon ti ustong nga impormasyon. Haan tayo nga mamati kadagijay fake news nga ibagbagada. Masapol nga kitaan pa'y kadagiti Facebook page on website, Department of Health, the World Health Organization, kan Philippine Information Agency. Okay, dagtoy nga ro den dagiti kanayon nga damdamagan dagiti tao may panggep ti bakuna nga ti COVID-19. Nya kaditi mabalin tayo nga aramiden no agur-uray nga mabakunaan. Kunati DOH ituloy tayo latang obserbaran gibida. Yung minimum health standards tapno mapasardeng ti sakit. Epektibo kadi kanatalged ditoy nga bakuna. 1. Dagitoy nga bakuna ket adda Food and Drug Administration no FDA Emergency Use Authorization. Dagitoy ket natalged ken epektibo. Haan laeng nga dito'y Pilipinas nakatesan na kuno di pa'y kadijay abroad. Sino dagiti umunang nga mabakunaan? Dagiti mabakunaan ket dagiti adda priority group ti gobyerno. Dagiti nga priority group ket di frontliners nga health workers ken dagiti uniformed personnel. Isu dati napili gaputa yan ti trabaho da ket narisgo. Ado ti tsansada nga maalisan ti makaala ti sakit. Isudat umuna nga protektaran tayo. Karaman tayo met yan ti priority group dagiti senior citizen ken dagiti indigent nga tattao. Gaputa dagitoy ti vulnerable sector nga nalaka nga maapektaran. Dito'y bakuna tayo kat libre para yan ti priority group. Ayan ti posible nga side effect ti bakuna. Mabalin nga makapadas ti sakit. Gagatel, panaglabaga, iti parte nga na injeksyonan. Mabalin pa'y nga makarit na ti panagulaw, panagkapsot, ken panagtakki. Ken panaggurigor pa'y. Numarit na yu dagitoy, ibagayo nga dagos kadagiti health workers tayo. Adda kati komplikasyon na ti bakuna ti COVID-19, adamat lang risgo ti panagpabakuna ti COVID-19. Ngem tinakaro wenno matay nga reaksyon na ti daytoy nga bakuna ket basit laen. Ado ti benepisyo ti panagpabakuna kaysa yan ti risgo. Ma-examine kay pay ti health worker tayo sakbay kayo nga mabakunaan. Ni Lola nga 95 years old ken ni mother ko nga 76 years old nagpabakuna dahil Hercules April 27 ket awan tinariknada nga side effect na. So nga awan pulos duada, awan pulos tinariknada. So nga kadagiti senior citizens, kadagiti priority groups, agpabakuna kayon. Aglalo tatanga mikang kayo ti tsansang mabakunaan, in kayon agpabakunan.
DJ Laen, agkikita tayo tumanan. Bye-bye!